thei, ahilouleh Lazarus athi kaithou thei pa, ahilouva ahile mi 4000, 5000 vahva thei pa, thipha ho damsah thei pa chu ama le ama kihuhhing thei ahi. Hithei mama jeng ahi, ahinla aman achu ana bol pon ahi. Ipi dinga ham iti ahile, Jesu Christa chu leiset chunga hi chonsette lhatdam dinga leiset chunga hi hung ahi. Chutengle athi dinga hung ahi, cross chunga thi dinga hung ahi. Ama chu chonsette lhatdam dinga hunga, chonsette sumang dinga hung lou ahi ti pa chu Jesu Christa in ana kihetchen in ahi. Hijeh chun ama thi chan geiyin thunun ana ngai in ahi. Thununna in ana thi in, chutengle ni thum ni in ana thoudoh ahi ti chu iheuvin ahi. Hijeh chun Jesu Christa in ipi dinga hung ham ti pa chu ahet phat in ama dei bang hitilouvin, Pa dei banga ana che in, ama jal in nang le kei chonsetna a kona huhhingna chang tan. Chutobang chun tunin nang le kei in jong tunia ibol pa ipi kibol ham, iti kibol ham ti ihet bangin